Mtima walemedwako, Yesu alibe malo. Muli chimolokako, Yesu alibe malo. Iye wangoima tu, agogoda ntimamo, adandaulirawe, kodi alibe malo. Moni amaindi abambo munthawi ya madzulo, chankomera Mulungu wamphamvu zonse kuti tikakhale ndi sabata la kupemphera, sabata week of the revival imene kuyamba lero pa 29 January 2023. Ndizoonadi kuti mgonero wathu tinayenera kukhala nawo mu December 2022, koma chifukwa cha zovuta zina tidalephera kukhala ndi mgonero, ndipo malingaliro athu analionena kuti tidzakhala ndi mgonero mu kuyambirira kwa 2023. Ndiye panali zovuta zina mu January talephera, koma popeza Mulungu salakwisa, Mulungu ndi wabwino, chankomeranso chauta wamphamvu zonse kuti mwezi uno wa January kumapeto tikhale ndi sabata limene lila revival lomwe litipitise mpaka na mu February. Chankomera Mulungu kuti anzathu ena amene angobatizidwa kumene tikhale nawo mu mwambo umenewu oyamba wa chaka chimene cha 2023 mu phwando la mgonero. Ndiye kulandirani tikhala tikuona m'buku la Yohane, buku la Mariko, komanso buku la Luka ndi buku la Mateyu mu msonkhano wathu wa chisimuso omwe mutu wake tikunena kuti phwando lomaliza la Ambuye wathu Yesu Khristu. Tiyeni tipemphere. Atate okonda ndi mpulumutsi Yesu Khristu, tikuza kwa inu mu nthawi ya madzulo inu tikukupemphani Mulungu wathu kuti mulankhule ndi mitima yathu, katithangateni mu dzina lodabwitsa loti Yesu Khristu apemphera izi. Amen. Mutu wa phunziro lathu la siku la lero tikunena kuti kodi ndani agogoda mtima? Kodi ndani agogoda mtima? Tawerenga tapena tayimba nyimbo number 116 imene akunena kuti mtima walemedwa koma Yesu alibe malo. Muli tchimo lokhalokha mkati mwa mtimamo, koma Yesu alibe malo. Iye wangoyima akugogoda chifukwa choti mkatimo mulibe malo. Akudandaulira inu ndine chifukwa choti mkati mwa miyoyo yathu mulibe malo. Funso langa madzulowu ndilonena kuti kodi mkati mwa mtima mwanu muli malo a Yesu Khristu? Kodi mkati mwa mtima mwanga muli malo a Yesu Khristu? Tikhala tikuona ku chivumbuluso komanso tikhala tikuona ku Yohane. Nde mundilole kuti tiwerenge ku Yohane vesi limene tizikhala tikuliwerenga pozukuta nkhani zathu za phwando lomaliza la Ambuye wathu Yesu Khristu. Yohane chapter 13 verse ya 1 unena kuti koma pasadafike phwando la Pasika, Yesu poziwa kuti nthawi yake idadza yakuchoka kutuluka mdziko lapansi kunka kwa Atate, mene adakonda ake iye yekha a mdziko lapansi adawakonda kufikira chimaliziro. Vesi likutiuza ili kuti Ambuye wathu Yesu Khristu pa phwando lo Pasika poziwa kuti nthawi yawo yatha yakukhala pa dziko lino lapansi, yoti atuluke mu dziko lino lapansi kunka kwa Atate kumene iwo adachokera. Ate adawakonda ophunzira, sadangowakonda pang'ono koma adawakonda mpaka chimaliziro. Nde mu phunziro lathu la siku la lero tikunena kuti kugogoda, ndani amene agogoda mkati mwa mtima? Yesu amene amawakonda ophunzira, amene amawadziwa kale mkati mwa mtima kuti mkati mwa mitima yawo munali zina zonga ngati kuti amukana Yesu Khristu. Yesu adamukonda ngakhale Petro ataziwa kuti Petro adzamukana Yesu Khristu. Yesu adamukonda ngakhale Yudasi mpaka na pamapeto ataziwa ngakhale kuti Yudasi adzamukana Yesu Khristu. Yesu adamukonda ngakhale achina Andrea, ngakhale achina ndani adaziwa kuti ngakhale ataziwa kale kuti anthu adzathawa pa nthawi yakupachikidwa kwanga, koma Yesu adawakonda. Adamukonda ngakhale Thomas amene adamuziwa kale kuti yazandikayika ine ndikadzatuluka m'manda. Ndeti kunena kuti munthu amene amatikonda koposa konse ndiye Yesu Khristu.
iye amene amadziwa zintchito zathu, koma chikondi cha Mulungu sichisintha mwa ife, sichisintha mwa ifeyo. Mulungu amatikonda ngakhale atadziwa kale kuti ndinu aboza. Mulungu amakukondani ngakhale atadziwa kuti inu ndine ndifa chigololo. Chikondi cha Mulungu sichisintha pa ife. Ndiye tikunena kuti amene amatikonda ndiye Yesu Khristu amene agogoda mkati mwa mtima mwanu. Ndiye taweimba nyimbo imeneyi ikumene ikutithandiza mu msonkhano wathu wa tsiku la lero kunena kuti Yesu agogoda mkati mwa mtima mwanu, koma mkatimo mulibe malo. Ndiye mundilole ndiwerenge ku Chivumbulutso chapter cha 3 kuyambira pa verse ya 14 imene akunena kuti ndipo kwa mngelo wa mpingo wa ku Laodikaya alemba izi amenye mboni yokhulupirika ndiyo Yona woyamba wa chilengo cha Mulungu. Uwu ndi mpingo omalizira mipingo 7 imene Yesu atabweranso adayinena za mipingo imene. Ndiye mpingo omalizira wa Laodikaya akunena kuti lemba izi zimene akulankhulazi ndi mboni yokhulupirika, chilengo chenicheni choyamba cha Mulungu. Kapena kuti mu Yohane chapter 3 verse 16 anachita kufotokoza kuti mwana wa Mulungu obadwa yekha self existence, palibe amene adamulenga, iyeyo ndi amene akulemba mawu amenewa, chilengo chenicheni cha Mulungu. Ndiye akuti chani pa verse yake ya 15 akuti ndiziwa ntchito zako kuti suli wozizira kapena wotentha. Bwenzi utakhala wozizira kapena wotentha, kotero popeza uli wofunda osati wotentha kapena wozizira, ndizakulavula mkamwa mwa mtima, ndizakulavula mkamwa mwanu. Mulungu akunena sono atabwera Yesu Khristu kuti aziwa zintchito zanu, zintchito zanga zosabisika pamaso pake. Yesu adaziwa ophunzira ake, adawakonda, koma ngakhale adawaziwa adawakonda mpaka na mapeto. Tapena tuwerenge pa Yohane chapter cha 13 verse yake ndiyo ya 21 kuti tikhulupirire kuti Yesu adawaziwa ophunzira ake. Pa Yohane chapter 13 verse ndiyo ya 21 akunena kuti Yesu mmene adanena isi adavutika mu mtima nachita umboni nati indetu ndinena ndinu kuti mmodzi wa inu adzandipereka ine. Yesu amene adaziwa ophunzira ake koma adawakonda mpaka na kumapeto akulankhula kuti mmodzi wa inu adzandipereka ine. Koma ngakhale zili chonchi chikondi cha Yesu sichidasinthe. Ku Chivumbulutso akulankhula kuti aziwa zintchito zathu, aziwa zintchito zanu. Zomwe mumachita lero mamawa Yesu akuziziwa, zomwe ndimachita lero mamawa Yesu akuziziwa. Ndi akunena kuti akutiziwa zintchito, akundiziwa zintchito zanga, akuziwa zintchito zathu. Ameneyo ndiye Yesu, chilengo choyamba chenicheni cha Mulungu, akuti akuziwa zintchito zanu. Funso langa ndiloti kodi mukhalabe mukubisala mutaziwa kuti Mulungu wamphamvu zonse, Yesu wamphamvu zonse akuziwa ntchito zanu? Kodi tikhalabe tikumbisira iye pamene titadziwa, pamene ataulula yekha kuti amatiziwa zintchito zathu? Atiziwa zintchito zathu. Nde vesilo likupitiriza kuti zintchito zimene akutiziwa nazo Yesu ati ife sitilozizira kapena sitilotentha pamene pafasa nkhani. Zintchito zathu Yesu ataziunika sono, zintchito zanu Yesu ataziunika sono. Adapeza kuti inu simulotentha, adapezanso kuti simulozizira. Kukhala wotentha ndi kuchita chifuniro cha Mulungu, kukhala wozizira ndi munthu amene sachita chifuniro cha Mulungu. Anthu onse amene sachita chifuniro cha Mulungu, amene akusuta, amene akumwa namachita zadama ndi zonse za dziko lapansi, amene ngozizira. Koma wonse amene akuchita chifuniro cha Mulungu ndiwo otentha. Ne Yesu poyang'ana adaona kuti mpingo wanga omaliza wa Laodikaya muli anthu amene ndikuwaziwa zintchito zanu, amene ndikuziwa zintchito zawo, koma zintchito zawozo salozizira, salotentha, koma adakali ofunda. Apa pamene pafasa vuto la inu, pamenenso pafasa vuto la ine. Ilinso ndi limodzi mwa mafanizo amene Yesu Khristu adawalankhula
Mubuku la Mateyu muli mafanizo amene Yesu adawalankhula amene ngaulosi. Fanizo lina lomvesa chisoni limene Yesu adalifotokoza linali la mbewu ina inagwera munsewu na mbalame nazidya, mbewu ina inagwera pa miyala panalibe nthaka yokwana, koma ati mbewu zina sono zinabera pa minga, izi zidakula koma zidalephera kubereka zipatso. Ndi adayelekeza mufanizo limenelo kuti awa ndi anthu amene m'mipingo mwalimo, m'matchalichi mwadzaza, amene la Sabata amapita ku tchalichi koma adakatanganidwabe ndi zinthu za dziko lapansi, adakapitabe ku tchalichi namakhala mu zinthu za dziko lapansi. Ndiye anthu amenewa sali ozizira, sali otentha, ali ngati tapena titi amati bili mankhwenso mwina ali bwino, koma pali mbalamina ndimati pali mbalamina timene timayitcha kunena kuti namame, amene ali ndi mano komanso amaoneka ngati mbewa. Amayi ndi abambo, Yesu adachita kunena kuti anthuwa ali pakatikati, tili pakatikati za mdziko tilimo, uchimo tikuchita, kwa Yesu tikupitanso. Koma chomvesa chisoni nchonena kuti tikubisala pamaso pa Yesu amene akutiziwa. Ndimafuna ndilankhule madzulo ano mbale kuti Yesu akukudziwa, Yesu akundiziwa, akuziwa zintchito zanu, akuziwa zintchito zanga. Palibe china chilichonse chimene chili chobisika pamaso pake. Yesu amatiziwa tonse. Tichedweranji ndi kubisala pamaso pa Yesu Khristu koposa kuziulula kwa iye amene anatilenga, kwa iye amene amatiziwa. Pa verse yake ya 17 akuti chifukwa onena kuti ndine olemera ndipo ndili nacho chuma osasowa kanthu, ndipo suziwa kuti ndiwe wasoka, wochitisa chifundo ndi wosauka, ndi wakhungu ndi wausiwa. Apa ndeni pamene pamandimvesa chisoni. Apa ndi pamene pamandimvesa chisoni. Ambiri tilipo amene tikuzilemeresa tokha pamaso pa Mulungu, amene tikuliracho chilungamo cha ife tokha, ndikumaziona ngati tokha ndife olungama. Ena tilipo to abwenzi amene timaziona ngati Yesu atati wabwera lero ife tikapulumuka. Abwenzi tamvesani, Yesu akunena apa pa vesili kuti koma suziwa kuti ndiwe wosauka, ndiwe wosowa, ndipo ndiwe wasoka, komanso ndiwe wakhungu. Ati ndife osaona. Mwina ena simudakhalepo ndi munthu osaona. Nthawi ina ndili zaka za ma 1998-99 ndidali ndi munthu wina osaona. Munthuyu ankandimvesa chisoni, ankandiwuza kunena kuti mbale munthu ndimamuziwa. Amati akayambisira munthu nkumaonawo amaso awa mphuno, amandiwuza zoti munthu ndimamuziwa, munthu ali ndi zinthu ngati izi. Koma osaona amene chinthu chimodzi chimene amadandaula nthawi zonse timati tikamacheza, amandiwuza zoti koma sindidaonepo mtengo. Ati mtengo sindiuziwa. Mtengo adapezeka kuti munthu osaona samauziwa, chifukwa akati auyambasire aone kuti kodi mtengo umaoneka bwanji ankalephera. Ndi Baibulo likunena kuti ndiwe wausiwa, ndiwe wosoka, komanso ndiwe wakhungu. Pali zinthu zina zimene mwa iweyo suziziwa, pali zinthu zina zimene mwa ife sitiziziwa. Tiyeni tisiye kuzilungamisa tokha. Pamene mwambo wabwera tikafikepo ziulula kuti Atate ochimwayo ndine, osaonayo ndine, amene ndili wakhunguyo ndine. Ndithandizeni ndinu Mulungu. Mulungu amakondwera ndi anthu ake amene nthawi zonse amaza pamaso pake na amazikhuthula okha kuti ali osowa, ali wausiwa. Usiwa ndi chinthu china chake choti Mulungu akuchifotokoza. Kulemera kumene Mulungu akukufotokoza pa sikulemera kwa chuma, koma ndikulemera koziganizira kuti ife timaziwa, ife ndife opulumuka. Ine ngonero nditha kudya chifukwa ndinoyenera. Koma tamvesera Baibulo likunena kuti mbale ndiwe osayenera, ndiwe wausiwa, ndiwe osatha. Ukufunika inu ndine tikufunika Yesu Khristu. Pa verse ya 18 ndi pamene Mulungu adapereka solution. Kunena kuti ndikulangiza ugule kwa ine golide wowengeka m'moto, kuti ukhale wachuma ndi zovala zoyera
kuti ukavekedwe ndi kuti manyazi ausiwa wako asaoneke, ndi mankhwala opaka maso mwako kuti ukaone. Mulungu akutiona nsono, watiyeza pasikelo, ationa, watipeza kuti ife taperewera. Ilipo nyimbo imene timayimba, mene Mbuye azaye za zinthu za muntimamo, kodi tuzapambana pena zaleperawe. Mbuye wayeza iwetu nuperewera ndi malamulo akewo nuperewera. Mulungu wationa, watiyeza, namationa kuti ife ndife operewera, ndi akutipasa nsono mankhwala, akutipasa njira kuti tikagule golide woyengedwa ndi moto. Tikumbukire Yesaya atafika pamaso pa Mulungu, naona ulemerero wa Mulungu, nanena ndine wochimwa, pakuti ndakhala pakati pa anthu ochimwa, milomo yanga yalankhula zonyansa. Chimene chidamuyeresa Yesaya ndi moto umene udachoka ku mpando wa Mulungu ndi kumuyeresa. Zimene zitaphunzira mu maphunziro athu amene Evangelist tikaphera namapereka. Mulungu adamuyeresa milomo yake. Ndi apanso akunena kuti chinthu chokhacho chimene ndingakuyerese ndi golide owengeka ndi moto. Mulungu akufuna akatiyerese, akatikonze kuti tikakhale ndizovala zomwe ndi za ulemerero wake, tikachoke kosakhala ausiwa koma tikakhale ndi ulemerero wa Mulungu. Pomaliza amayenda bambo, nkhani yaku Laodikaya imanimvesa chisoni, chifukwa ndi mpingo okhawo umene pa vesi ya 20 akuti taona ndayima pa khomo ndigogoda, wina akamva mawu anga nasegula pa khomo ndizalowa kwa iye ndipo ndizadya naye, ndi iye ndi ine. Uwu ndi mpingo okhawo, awa ndi anthu okhawo, inu ndine amene Yesu Khristu. Uwu ndi mpingo okhawo, ndi anthu okhawo amene Yesu sali mkati mwa mtima mwathu. Yesu sakulamulira mkati mwa mpingo, Yesu sali mkati mwa moyo, ali panja. Atatha kulangiza zonsezo, adaona kuti chinthu chimodzi chimene chikumulepheresa munthu uyu kuchita bwino pamaso pa Mulungu nchifukwa choti ine sindili mkati, ndili kunja, ndigogoda mkati mwa mtima. Tayimba nyimbo Yesu akugogoda, kodi ulolola kusiya chimo. Ndi apa achita kulemba kuti taona ndayima pa khomo ndigogoda, ngati ungamve bwera nusegula. Chiyambireni cha dziko lino lapansi, ochimwa samufuna Mulungu, koma Mulungu ndi amene amamufuna ochimwa. Adamu ndi Hava atachimwa, Mulungu ndi amene amamfunafuna ndani? Adamu, uli kuti? Mulungu ndi amene anatiitana ife. Pano panso sife amene tili ochimwa amene tikumufuna Mulungu, koma Mulungu ndi amenenso akutifuna ife. Akugogoda mkati mwa mtima mwanu, akugogoda mkati mwa mtima mwanga. Funso ndilonena kuti kodi mulolera Yesu Khristu alowe mkati mwa mtima mwanu nalamulira moyo wanu? Chifukwa iyeyo akalowa mkati mwa mtima mwathu, mavuto wonse amene ali mkati mwa mtima mwathu adzawachosa. Iyeyo ndiye mwini wa mphamvu zonse, iyeyo ndiye amene adatilenga, akuziwa vuto lanu, akuziwa vuto langa. Chofunika kwa inu ndine ndikumulola Yesu Khristu kuti abwere. Kodi ndinu kapena ndine amene tikuziona kuti Ambuye ochimwayo ndine? Mwandiunika, mwandiona mkati mwa mtima mwanga, lowani namukonza mtima mwanga. Ngati lili choncho, Mulungu akhale nafe, atithangate, atilankhule mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu. Amen.